Bersih, kencar-kencar, Iup, merujuk bebrayan, aman dan tentram adalah simbol Kota Batang. Kota Batang salah satu kabupaten di Provinsi Jawa Tengah, di mana kabupaten ini berbatasan dengan Laut Jawa bagian utara. Kabupaten Batang sendiri terkenal dengan kain batik. Salah satunya adalah batik Gringsing Selinglung Kangkung, di mana kota ini masih kental dengan kebudayaan tradisional dan kuliner khas Kota Batang. Selain itu, Batang adalah kota yang kaya akan wisata alam. Wisata alam di Kota Batang masih banyak yang belum diketahui oleh masyarakat luas. Salah satunya adalah wisata alam Curug. Curug Kringing Sari. Dari sekian banyak air terjun di Kabupaten Batang, Curug Kringing Sari termasuk yang paling mudah dijangkau. Kurang lebih hanya 100 meter dari tempat parkir motor. Kita dapat langsung melihat ke arah bawah curug. Tekstur bebatuannya pun sangat eksotis dan menarik. The summer of light, it's a phenomenon that occurs only twice during every human's life, once during the beginning, and once during the end. The color and magnitude of light varies from individual to individual, but everyone possesses this sacred light within, the light that remains the beacon of hope for generations to come. Curug Arjuna, atau lebih dikenal sebagai Curug Pinorong 3. Air terjun ini terletak di sebelah timur perkebunan teh Pabilaran, Kecamatan Belado, dengan ketinggian kurang lebih 5 meter membelah batuan berlapis. Curug Gombong. Air terjun dengan ketinggian 13 meter membelah batuan berlapis rata alami. Terletak di Desa Gombong, 6 km sebelah selatan Kecamatan Subah. Don't you ever wish you could go back? Curug Genting terletak di wilayah Kecamatan Belado kurang lebih 36 km ke arah selatan dari Kota Batang. Air terjun indah dengan ketinggian 40 meter ini dikelilingi hutan pinus. Dengan udara yang masih segar dan alam pedesaan alami nan hijau, Curug Genting sangat cocok sebagai tempat rekreasi yang menyenangkan. Curug Semawur terdiri dari 8 tingkat dengan airnya yang jernih dan tidak pernah kering di musim kemarau. Di tingkat pertama, air mempunyai ketinggian sekitar 25 meter dan tingkat kedua berketinggian 50 meter. Dari dasar lembah, hanya 3 tingkat air terjun yang bisa dilihat dengan mata.
Curug Sodong terletak di Desa Sodong, Kecamatan Wonotunggal, dengan jarak kurang lebih 17 km dari ibu kota Kabupaten Batang, dengan ketinggian 600 sampai 800 meter dari permukaan laut. But everyone possesses this sacred light within, the light that remains the beacon of hope for generations to come. Curug Sipitung yang berada di Dukuh Mulyodadi, Desa Jawangan, Kecamatan Bawang. Curug tersebut sangat indah dan belum banyak terjamah oleh wisatawan. Untuk menuju lokasi Curug Sipitung memerlukan perjuangan yang sangat menantang karena tempat wisata curug tersebut belum dikembangkan oleh pemerintah kabupaten maupun desa. Inilah sebagian kecil keindahan Kota Batang, kota yang masih banyak potensi alam yang dapat dikembangkan.